Even know how to talk am, but we go still talk am. We go talk am. We go talk am. We must to talk am. We go talk am. And I believe it has to do with the other gender. Why you feel so? Why you think so? Eh? Why you think so? You don stand. You get the way my spirit dey tell me. Okay, because you feel say you be babalawo. Maybe na him dey. Because you feel say you be babalawo. And I don graduate. I don graduate. Babalawo graduate. Na I be. You see the matter wey we wan talk today. Na somebody go put am for social media. Okay. And he put him name there because make you no think say na me talk am. Him name na Izuna Okafor. And he don write this thing since on the 4th of May. And he write the something from Awka. Na Awka the man dey wey he write for Anambra State. For Anambra State. And make I tell you the title. He say big buttocks remains a major cause of road traffic crashes in Nigeria. Supported. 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 This one go choke. Ladies and gentlemen, I, MC Young Talent, AKA Babalawo. The Babalawo graduate. Na now your body come dey hot. One. The army boy, I hereby support this motion. Abeg, wait now. No hurry support the motion. Eh? Calm down first. It's okay. Be calming down. No, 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 no. I know say this one go sweet you. Hey! And people like you like this, eh? E don dey sweet you. Uku. So the man come write. Haba. He say e dey think this thing. Say for other countries, they don dey think am. They don dey give am consideration. Say but for Nigeria, e dey appeal to road safety. Say make we also look am and make we dey discuss am, make we talk am well well. Say e be major part of cause of accident. Accident for Bam! Road traffic crashes. So now I say, "Toh, why men dey do this kind thing?" Because Eh? No, wait, wait, I don't understand. I don't understand. He say the man come go further, say he go interview some bachelors, even call their names. The bachelors wey he go interview for Awka, say all of them say they don fall off the road, they don fall inside gutter, they don get road traffic crashes one time or the other when dem dey look big buttocks. Yes. And somebody wey God don create, we go say make God no create the person. Natural package wey God give person. So, abeg, my sister. You come say make person dey hide himself. We get intentional thing, eh? Everybody no go fit be kpanla like me now. Eh? Like me and you. Everybody cannot be kpanla. No say you. Like me and you. You know, mama level different. Those who are blessed should, you know, give glory to God with their On the road. Hey, wahala. On the road. No, give glory to God on the road. You know this thing, just like she don talk am. You see, even the ones, you know, you see these people, this other gender, see, even you be like, make you be kpanla, dem go still look. Yes, yes, but this one dey so obvious. Now, that the body wey you carry no be the problem. Okay. Now, your mode of dressing again. Well, you know the kind body wey you carry. Now, you come go dey dress. Wetin be your intention? Wetin you dey plan? Wetin be your problem? Are you a mami water?